Hear wah a gwaan, unu fans dem. Yuh know, nah too stay long pon dat ting yah, cause dance mi a go still. So mi a seh, but mi just waan show all di people dem, yuh know. All di people dem weh a show mi love and, yuh know, send condolences to mi and di family through dat trying time. Mi just waan di people dem know seh, yo, Bonafide, yuh know, respect all a unu and thanks fi di love, but it hard fi a answer so much phone calls and messages. It's like at di first, my phone really clog up like this, star, with messages and call. Yuh know, mi can't, mi know thousands of people, star. Thousands of people mi know, and people a call from all over di world. See? People a call from all over di world, and it's like, yuh know, mi can't answer to so much people. So it's not a disrespect to who a call mi or who a try link mi. See? Cause mi know seh, yuh know, unu a show di love and so, but people, unu haffi understand, it hot. And, yuh know, a go through a trying time. See? Yuh know, mi used to hear dem ting a happen to people, and mi a seh, yo, mi nuh look, yuh know, mi wonder why dem tings deh happen, and wish seh mi wouldn't find myself inna dat position, but such is life, and dem seh nuh question di Almighty. See? But sometimes yuh haffi wonder if God really deh still. Cause more time when something gwaan, yuh know. But mi a hold it, people. Yuh know, mi a hold it. Mi a hold it. See? It rough, but mi a hold it. See mi a seh? Right now, as mi siddung yah so a talk to unu, a dance mi a go. Di sound a play tonight. Wi a play a Soundwave HQ tonight, yuh know. Wi a play a Soundwave HQ tonight, mi and di next sound, and di sound have other dates di weekend, and wi just haffi do di work, people. Cause fi yuh tek promoter money, yuh can't tell dem seh dis happen and dat happen. Yuh just haffi just do di work, star. And mi a tell unu di truth, a di music, a di music, really and truly, a keep mi going. See? A di music, star. A di music, yuh see mi? Just a play di music, cause a dat mi know fi do, and a it a hold mi sanity right yah now. Yuh see mi? Just a play di music. See mi a seh? Mi just a play di music. A couple months ago, mi bury mi father. Not even get over dat yet, yuh know. Couple months ago, mi bury mi father, star, and den dis go happen, people. Yuh see mi? Baby, baby innocent, star. Cause yuh a talk to a one and yuh seh yuh nuh inna nothing wid dem and yuh done. And a one a gwaan like seh, bwoy, wah? See, dem own yuh. Nobody nuh, yo, mi tell yuh something, rude bwoy. All a who have daughter. See, cause mi and mi daughter dem close, yuh know, bro, bro. And mi daughter dem close. All mi pickney dem close, star. Mi and mi pickney dem close, bro, bro. See? And mi nah reason and mek mi know wah a gwaan and ray ray and, yuh know, yuh did deh yah hold it to dat and ray ray, but mi never know seh a man woulda go so far. See? But di ting is, dis a social media, mi seh, bwoy, nah go seh dis or mi nah go seh dat. Yuh just, man just haffi just deal wid dis, people. See? So deal wid it and just hold it. See mi? But di fans dem, mi fans dem, star, mi a tell yuh seh, thanks fi di love. Thanks fi di love, cause a unu a keep mi going. Unu. See? Unu a keep mi going, star. Tell yuh. Unu a keep mi going. Mi's not a biblical youth still, yuh know. Mi's a bwoy still believe inna eye fi a eye and tooth fi a tooth. Yuh know? But as mi seh, thank all a di people dem, di artist industry, yuh know, who reach out to mi, seeing who send dem condolences. Yuh know? Cause no man nuh owe mi no obligation. No man nuh owe mi no obligation fi call mi and seh nothing to mi. And seh, Ray, Cause everybody have dem life. No man nuh owe mi no obligation, but who go so boom and show mi love, respect. Dem seh, even when yuh enemy show yuh respect, see, cause yuh and a man can be enemies, yuh know, people. But one a di greatest thing in life, when yuh a go through certain thing and enemy show yuh respect. Yuh know? Mi waan seh, respect to Bounty Killer. Yuh reach out, yuh know? Seh yuh condolences and ray ray. See? Although yuh seh yuh nuh like a bone inna mi, see? Mi nuh watch dat, yuh know, Killer, cause yuh see, if yuh never go so boom, and is a real youth, yuh wouldn't post nothing. Nah have nothing against yuh, Killer. Anything weh gwaan between mi and yuh, dat a music. A music, a music, but when it come to family, real family, and wi haffi face reality. See? Wi cyaan mix up music inna reality thing. Wi just reality a reality. Yuh see mi? Reality a reality, dawg. But mi a hold it. It rough, but mi a hold it. Mi haffi hold it. Cause yuh just haffi hold it. See? Cause people a hungry wi. But mi just know how Triller yuh feel, yuh know, people, because mi tell yuh something. It's like yuh will lose a parents, yuh know. Yuh parent can drop out, bro, bro. Yuh parents can drop out, and wi know seh dem wi get old and dem drop out, or maybe something happen tragic and wi lose a loved one. But by right, no father and no mother nuh supposed to a bury dem pickney. And yuh pickney supposed to bury yuh. See? And yuh pickney supposed to bury yuh, star. And yuh pickney supposed to bury yuh. Yuh see mi a seh? So mi a seh, thanks to di love. Thanks to di support. All who reach out to mi. And mi seh again, di whole artist industry. See? Di whole artist industry, all who reach out to mi, everybody. Thanks to di love, but, yuh know, unu just gi wi likkle privacy right now, star. Cause mi cyaan deal wid a whole heap a call and message, yuh know. Unu hold it and bless up unu self, people. Unu stay safe. Mi out. Yuh waan gwaan, unu fans dem, yuh know, nah too stay long pon dat thing yah, cause dance mi a go still. So mi a seh, but mi just waan show all di people dem, yuh know. All di people dem weh a show mi love and, yuh know, send condolences to mi and di family through dat trying time. Mi just waan di people dem know seh, yo, Bonafide, yuh know, respect all a unu and thanks to di love, but it hard fi a answer so much phone calls and messages. It's like at di first, my phone really clog up like this, star, with messages and call. Yuh know, mi cyaan, mi know thousands of people, star. Thousands of people mi know, and people a call from all over di world. See? People a call from all over di world, and it's like, yuh know, mi cyaan answer to so much people. So it's not a disrespect to who a call mi or who a try link mi. See? Cause mi know seh, yuh know, unu a show di love and so, but people, unu haffi understand, it hot. And, yuh know, a go through a trying time. See? Yuh know, mi used to hear dem thing a happen to people, and mi a seh, yo, mi nuh look, yuh know, mi wonder why dem things deh happen, and wish seh mi wouldn't find myself inna dat position, but such is life, and dem seh nuh question di Almighty. See? But sometimes yuh haffi wonder if God really deh still. Cause more time when something gwaan, yuh know. But mi a hold it, people. Yuh know, mi a hold it. Mi a hold it. See? It rough, but mi a hold it. See mi a seh? Right now, as mi siddung yah so a talk to unu, a dance mi a go. Di sound a play tonight. Wi a play a Soundwave HQ tonight, yuh know. Wi a play a Soundwave HQ tonight, mi and di next sound, and di sound have other dates di weekend, and wi just haffi do di work, people. Cause fi yuh tek promoter money, yuh cyaan tell dem seh dis happen and dat happen. Yuh just haffi just do di work, star. And mi a tell unu di truth. A di music, a di music, really and truly, a keep mi going. See? A di music, star. A di music, yuh see mi? Just a play di music, cause a dat mi know fi do, and a it a hold mi sanity right yah now. Yuh see mi? Just a play di music. See mi a seh? Man just a play di music. A couple months ago, mi bury mi father. Not even get over dat yet, yuh know. Couple months ago, mi bury mi father, star, and den dis go happen, people. Yuh see mi? Baby, baby innocent, star. Cause yuh a talk to a one and yuh seh yuh nuh inna nothing wid dem and yuh done. And a one a gwaan like seh, bwoy, wah? See, dem own yuh. Nobody nuh, yo, mi tell yuh something, rude bwoy. All a who have daughter. See, cause mi and mi daughter dem close, yuh know, bro, bro. Mi and mi daughter dem close. All mi pickney dem close, star. Mi and mi pickney dem close, bro, bro. See? And mi nah reason and mek mi know wah a gwaan and reh reh and, yuh know, yuh did deh yah hold it to dat and reh reh, but mi never know seh a man woulda go so far. See? But di ting is, dis a social media, mi seh, bwoy, nah go seh dis or mi nah go seh dat. Yuh just, man just haffi just deal wid dis, people. See? So deal wid it and just hold it. See mi? But di fans dem, mi fans dem, star, mi a tell yuh seh, thanks fi di love. Thanks fi di love, cause a unu a keep mi going. Unu. See? Unu a keep mi going, star. Tell yuh. Unu a keep mi going. Mi's not a biblical youth still, yuh know. Mi's a bwoy still believe inna eye fi a eye and tooth fi a tooth. Yuh know? But as mi seh, thank all a di people dem, di artist industry, yuh know, who reach out to mi, seeing who send dem condolences. Yuh know? Cause no man nuh owe mi no obligation. No man nuh owe mi no obligation fi call mi and seh nothing to mi and seh, "Reh," cause everybody have dem life. No man nuh owe mi no obligation, but who go so boom and show mi love, respect. Dem seh, even when yuh enemy show yuh respect, see, cause yuh and a man can be enemies, yuh know, people. But one a di greatest ting in life, when yuh a go through certain ting and enemy show yuh respect. Yuh know? Mi waan seh, respect to Bounty Killer. Yuh reach out, yuh know? Seh yuh condolences and reh reh. See? Although yuh seh yuh nuh like a bone inna mi, see, mi nuh watch dat, yuh know, Killer, cause yuh see, if yuh never go so boom, and is a real youth, yuh wouldn't post nothing. Nah have nothing against yuh, Killer. Anything weh gwaan between mi and yuh, dat a music. A music, a music, but when it come to family, real family, and wi haffi face reality. See? Wi cyaan mix up music inna reality ting. Wi just reality a reality. Yuh see mi? Reality a reality, dawg. But mi a hold it. It rough, but mi a hold it. Mi haffi hold it. Cause yuh just haffi hold it. See? Cause people a hungry wi. But mi just know how Triller yuh feel, yuh know, people, because mi tell yuh something. It's like yuh will lose a parent, yuh know. Yuh parent can drop out, bro, bro. Yuh parents can drop out, and wi know seh den wi get old and dem drop out, or maybe something happen tragic and wi lose a loved one. But by right, no father and no mother nuh supposed to have bury dem pickney. And yuh pickney supposed to bury yuh. See? And yuh pickney suppose to bury yuh, style. And yuh pickney suppose to bury yuh. Yuh see mi a seh? So mi a seh, thanks fi di love. Thanks fi di support. All who reach out to mi. And mi seh again, di whole artist industry. See? Di whole artist industry, all who reach out to mi, everybody. Thanks fi di love, but, yuh know, unu just gi wi likkle privacy right now, star. Cause mi cyaan deal wid a whole heap a call and message, yuh know. Unu hold it and bless up unuself, people. Unu stay safe.